Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagnaed da Jenny ken Alex, iti balay ni Florentina. Nasao ni Alex ken ni Simon, nga ikagumaan na pagbaliwan, ti kinatumboy ni Jenny. Kinidaw mat ni Florentina ken ni Alex, at tulungan na daytoy, tapno mapagbaliw da ni Jenny. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makikalay sa akaditin ni Alex, tapno maitid kanyak ti pasdak, tatang? No day ta ti pamuspusan, kaya pa'y kidinasaan. Ngam ti parikot, kayat nga ta ni Alex. Kakasarita ma, tapno maamuan ta no kayat nawano saan. Ano? Kasaritak to ni Alex. Inton makasubliak iti restaurant, may papan iti day ti abanag. Panya nga iti ibagam. Alo kuya, nga uray agkalay sa kami. Ngam agsina kaming tumulaang, inton na ipatawi din kanyak ti dakkel apasdak. Ay, sigurado adi na kayat. Ta saan ton ang makaasawa no si aasawa kang ka. No irabak nan tumanan anapintasak. Agpamarangak akayat ko. Tapno iyawis na ti panagkalay sa amin. May mayat pa'y. Saan pa'y nga ita? Tapno saan ang makadlaw? Huh? Kunwaray, agpakipot ka basit. Sige nga ro, tatang. Aramidak daytay bagayo. Nagpintas kamot itan, Jenny? Rugyan manin timang surdo kanyak si ka Alex. No awan lati kayat ko kan ka. Disnugan ka manan. Ha? Adda pa nagayat mo kanyak? Saan hasta ti kayat ko asawan? Loko. Anya nga ron ti kayat mo asawan? Saan ka di nga imbagam nga adda kayat mo kanyak? Pudno nga imbagak nga adda kayat ko. Ngam saan ka ngay ayatan? Nga masursuro ti panagayat. Saan ka di? Agtal na ka man. Pulos asa anak nga agayat iti lalaki akaskan ka. Sino nga ro ti ay ayatem? Siyempre, may chicks. Saan kat akaskan ka alalaki? Ay, ngem saan kayo ang makapagkalaysa? Gan makapagpamilya no babae ti ayatem? Anya ka di nagsaritaan nyo ka ni Jenny? Barang no kayat ti katrabahuan na ti plano may. Anya ti plano yo ako nam? Barang kayat ni Alex na makikalay sa ni Ginay. Anya? Makikalay sa iti lalaki adi na ayayatan? Plano ni Ginay nga isina na kalpasan ang maitad kan kuha na tinakil apasdek. Ay ngam panang loko day takan ni Alex. To kasta ti aramidan ni Ginay. Kaibingayan ng tumit tapno di na makungkuna. Ay, gapo iti tawid. Makapanunot kayo pa'y kiden iti saan arumbang. Pagbiyagan nga ron amin akinasirib. No di ka gunay, awa na, di ka biyag. Ngam no mga ramat ka iti tao, tapno laeng magunod mo ti tarigagayam. Ay, sabalin asaritaan day ta. Sa nabalay, ikantaw iti tangdan na, tapno di na magkungkuna. Kumusta nga itay balang asam-sabungan pare? Unay katabalangan. No sisiitan ko maabalang, adamat siit anaikat kon, bro. Ay, mangrugi ka ro din Itapay lang. Kalikaguma ka, ti pa nagbaligay. Sapay ko ma, bro. Idi kinidayak idi malam. Di na kon linayatan iti danog. Nagdilat met. Isumil lagay makunam nga dasiit na naikat. Uray kaskasano, naikanak iti sangkabasit anam nama. Ang madupay asi iti ikatam, sakbay ang mapuros mo ti sabong. Ikagumak nga ikatan amin day ta asiit. Ay wana, tapno awanton ti makasiit no purusem. Madlaw ko kat mariribukan ka, friend. Adda ka di parikot? Adda ngamin masapul dagiti ubing ijay bahay ampunan. Awan pa'y pundo. O sige, mangtedak iti donasyon, friend. Ha?
Agpaiso ka di, friend. Ay, sika akanayon ti mang sulsulbar iti parikot ti bahay ampunan. Adon ti naitulong mo. Amumeten, awan anak ko. Dagiti ubing iti bahay ampunan ti imbilang kon nga anak. Iso akanayon anaduras ti negosyom. Taamo ti apo ti pangipanam kadagiti sapul mo. Pakaragsakak ti tumulong. Ngem no maaramat iti awan kaus-uskan na abanag. Jack pulos ipalubos. Nalpasan ti oras ti trabaho ta. Mabalinta ka din ti mapanagpasyar. Sa dino kumangay ti pagpasyaran ta. Uray sa dino di ta nakayat mo. Sika ita ti boss. Sige, mayatak iti damo a panagpasyar ta. Sino ngay nga ti kadwata? Masapol ka di pa nga da kadwata. Amuta man ti papananta. Sa bagay, nagmayat kuman no babae ka akadig ko. Babae ka nga, Rod. Tigtignay mo laang ti lalaki. Tal na ka. Nagdi mo kayat ni babawik ti panagpasyarta. Anya? Ti kano tao amang ibabawi itinalpasan nga inkarina, napaglan nga ulbot. Oy. Awan pa'y inkarik asaan ko at inumpal. Di mo ibaga. Ada ito'y tidamo, adi mo tungpalen. Ha? Ulbod ka, no kasta? Ha? Oh, itaman pa'y anala daw kayo anagkuyog asim mangpet. Kuante, napan kami nagpasyar kin ni Alex. Agpaiso ka di, Alex? Wen, ma'am. Agpaiso timbaga ni Jenny. Kasta ka di. Kinitayanak ni Alex. At kayat na asawan. Sige, ante. Ina ko ni gisilid ko. Kastak mat, ma'am. Mapanak matan iti silid ko. O sige, uray siya kat mapanak matan iti silid ko. Nay, si kamot ti masabat ko, Jenny. Nagawit kamot gayam dito'y lugar tayaw. Tata, napanak mat nagpasyar ay ijabalay mi. Adda na saya at apagtungpalam no kaskasan na basang. Ha? Anya ti kayat yung asawon, tata? Amok ti amin basang. No adala ko maputot. Kau alalaki. Isan ti asawaam. Bastos kayo alakay. Apay kumamaki asawa ngay. Kaday talang mo ti pamuspusan. Napaikid din na saan. Ay, diyak kaya ti makiasawa iti lalaki, tata. Mabalin nga raw da mga asawa ka iti babae. Kasanungay. Basta. Sige. Panawan kayo manlangan. Ha? Makapasun. Tatang, anya ka ditim bagbagayo kini Tata Tomas. May papanitay. Iti asawa, kantawin. Ay, pasensya amon ni tatang mau, anak. Idi ngamin na bartag, tila imbagbaganah ken ni Tomas. Unay kayo matan tatang. Tala inlaw-lawat yu. Agwaras day tadamang. Kababay. Jak mau anay baga gayam. Unay ka dito ang iwaten ay tanalawat launay. Makainom da tao. Tapno ngamin, saan ka nga aglawat alaklakayan? Saan ka nga agbartag? Daytan to matipaglaingam. Agsakitak nga raw nawan alkohol iti bagik. Sa pulen ti agas ti banaw ken dudukot. Nagko na nga agas ti arak? Ay, no alkohol ti pagbuggo amin a tao, idi tsimpo ti kubed. Isu nga agas ti arak. Pagbugaw, saan kat nga inuman? Sa bali jay arak, tada sa bali araman na. Nalao kan lang iti alkohol. Isardeng mo man pa'y dahi ta panagdaldalos mo. Takasarita ka pa'y, Alex. Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am? Barok. Adda ka di makita wenno mariknam a pagbaliwan ti amin. Umamamo mati ni Jenny, ma'am. Saan akas idi? Akas la naatap nga ayo.
Kasta? Sige, ituloy mo lakta pagbaliwan. Siyak to ti aggasto iti kalay sayo no agbaligi ka. Araramidak ti amin. San aga po iti tulagan ta, ma'am. Ngimkit di, ay ayatek ni Jenny. Isungay kagkaguma ka pagbaliwan. Sabay ko mga rod, tagbaligi ka, Barok. Kadkas nakon, siyak ti aggasto para iti kalay sayon to. Agyaman ako ni kada kayo, ma'am. Siyak ti rumbang nga agyaman, no mapagbaliw mo ti kaanakak, Alex. Paripirip mo kadikan ni Alex ti planaw? Nagpamarangak nga imamukan ko na, tatang. Nagpasyar kami pa ya. Ituloy mo ti agartista. Into ni baga nangakalay sa kayaw saan kan nga agkadkad. Wen ko na madagos. Ngam sunggar latamat ti dot-dot ko no kasjay akibinan na. No saan la aga po ikitawid. Talaga nga iwadag ko kumakan no kibinan na. Ay, maday. Imor aramidin ti kasta. Aganos ka, tapno matagi kwata ti baligi anak kao. Ay, sayang ti riniw-riw apira. Anya pa nga ino di kasta, tatang. Ngam no saan aga po itipira. Ada yung agpamarangak akayat ko dahi ki tao. Sana balay, tamabalin mo mo't nga ipaanal wano ipaawan bisa ti kasaryon tao. Nabayagtan nga day-date. Awan ka di ti maawatan. No apay akanayon ka nga i-date. Adda ka di kayat mo nga ibuksilan. Ibagam ma, tanakasagana ka dungog. Nabayagan nga da panagayat ko kan ka. Ngam no kayat ko nga ibaga. Layatan nakmet. Napudno ka kadimit laang itiday ta ibagbagam nga ayat. Napudno ka talaga. Napudno mat lang dagita nga ibagbagam. Ikanak pa nga rod iti sumagmamano agundaway nga agpanunot, Alex. Ited ko amin kan ka agundaway. Kasta ti kinapudnukan ka. Pagserbian ka iti amin a pusok. Nagsudin day ta ang puso? Wen, tati pusok ket para kan kalaeng. Iha, adda ka din relasyon nyo kan ni Alex? Awan, anti. Ay, ko. Uwan, anti. Anya ti kayat mo asawan iti wan? Ko, anti. Sinong bata ko? Diyos, kitikas to. Sinong bata mo kunam? Ngam apay nga rod, akas lasaan ka anaragsak. Mapilpilitan ka kadi. Iha? Ay, ko. Saan mo, tanti? Nasaya at nukasta. Kayat yu ka din, apagtulagan tayo ti kasaryo. Kasaradagos, anti? Anya pa'y laang ti urayan nyo. Tapno maipaayan na kamin, iti apo ko. Apo ko adagos, anti? Nay, kapayakas la mariribukan ti langam, Kasano mga mintatang? Kuna ni anti amagagaran kano amaadaan iti apo ko? Asino kano ti mangtad kan kwa na iti apo ko? Asino pa'y ngay, no di siya kano nanang? Saan nga imposible no makiasawa ka? Makikalay saak, gapo iti tawidak. Ngam di na kayat asawan ng agsikugak, nanang. Adda ka lalaking agsikugan. Apay nga ipapilit mo aya alalaki ka, anak ko. Naan-anay di kinababae. Inton kon, imbabawit ti sinalbag akasar. Nay, dakasay no ibabawim ti kasar. Kasanungay mo ti tawid. Nakaumayak, tapagsaritaan tayo ti maipapan iti kalay sa manang.
Kasao tayo dagiti dua, no talaga nga umanugot dan nga agkalaysa. Kuna mo ni Jenny nga umanugot ka no manang. Kaslag babawi samet. Saan nakasagana? Ay, anya. Nay, apay ka nung agbabawi nga ay. Narigat mo't apilitan tayo. Ta bukod na a desisyon dayta. Ay naaya, takasaritak man. Numan agbabawi, apayakas lang masurun ka. Iso timakidan na, saan kat asika, Dalmasyo. Agbabawi nga ta ni Jenny, ang makikalaysa. Papagayam, di uliwayan adenggan, di tuloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.